Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangaja te kera lafi baši o Noe, baši leskoro vreme, baši e Devleskoro sudo so bičhagja upra ki phuv preku o baro potop, neli, i bari poplava so sine. Hem hari baši o krajna vremja, soske o Isus spomningja baši o Noe ko Nevo Zavet, hem sikavela amen važna pouke soj korisna amenge avdive da so živinaja ko krajna vremja. Ka počmina ko Bitie, o prvo lil ki Biblija, ko Purano Zavet, ko Bitie šovto glava, čitinaja bašo Noe, baši leskoro životo, baši situacija ki phuv ko adava vreme, pa pišinela bašo brodi, neli, o kovčeg. Hem i bari poplava, potop so uništingja celo sveto. Ko Bitie šovto glava, dži ko enjato glava pišinela baši akala bukja. Nane lošno akava kurko, ako isi tumen vreme te čitinen, tumen da, ko Bitie taro 6 dži ko 9. Amen ka dikha akana o najvažna bukja taro akala glave, pa posle ka dikha hari ko Nevo Zavet, ko Isuseskere lafija. Dobro, te počmina ko Bitie šovto glava. Taro prvo dži ko oftoto stiho, objasninela baši phuv, hem baši situacija ko adava vreme. O Noe najverojatno živingja negde 2500 berš angleder o Isus. Znači, taro amaro vreme avdive, negde 4500 berš angleder. Pišinela deka o manuša počminge te umnožinen pes ki phuv, but poviše manuša sine, hem normalno sine len but čhave, hem but čhaja. Hem ko dujto stiho pišinela nešto but interesno, deka e Devleskere čhave dikhle deka e manušengere čhaja sine but šuže, hem deka akala Devleskere čhave lele len sar romnja. Kas mangle, lele len. E akana koj tane akala Devleskere čhave? Dobro, i Biblija na vakerela amenge but jasno, direktno koj tane. Ama ako pazlivo dikhaja ko akala citatija, pa ko javera citatija ki Biblija, jasno i amenge deka akala Devleskere čhave najverojatno tane angelja so pele ko grevo. Znači, demonja, demonja tane. Soske vakeraja agjaar? Isi disave thana ko Purano Zavet kaj so o angelja vikinena pe Devleskere čhave. Nane but čudno adava. Isto agjaar, ko štarto stiho akate, pišinela baši lengere čhave, vikinela len ko jekh gadžikano prevod, džinija. Znači, but bare manuša, so nane normalno bare. Pa ko javer prevod vikinela len nefili, nefili. Adava lafi avela taro originalno evrejsko lafi so značinela ili bare, jaka manuša, ili okola so pele. Znači, so pele ko grevo, ko bilačhipe. Znači, isi duj značenje taro akava evrejsko lafi. Mangela te vakerel lengere čhave na sine normalna, nego but bare, hem but bilačhe. Plus, o pišinela akate, ko akala stihija, kozom sine bilačhe o manuša voopšto ko adava vreme. Deka o Devel mangla te kerel lenge granica, čak ma te živinen poviše taro 120 berš. Neli, poangle, disave manuša živinge but dugačko životo. O najphuro sine o Matusal, koj sine e Noeskoro papo. Ov živingja 969 berš. Pa e Noeskoro dat, o Lameh, ov živingja 777 berš. Ama akana, čim o manuša ule doborom bilačhe, o Devel mangela te skratinel lengoro životo. Znači, but bilačhe sine o narodo e Noeske ko vreme, ko pandžto hem šovto stiho, pišinela deka o manuša sine but rumime, deka sa baši bilačhipe mislinena sine celo vreme, ništo šukar, hem deka o Devel osetingja but bari tuga so sozdangja len e manušen. Znači, adava so ulo bašo čhave e Devleskere, so pišinela akate, na ine šukar, nego but bilačho angla ko Devel. Izgleda deka akala demonja nesar pojavinge pe ko manušikane telja, hem kerge baro grevo e čhajencar taro manuša. Znači, adaja sine i situacija. Ola sarine tane doborom bilačhe, so Devel i spremno te sudinel len, te uništinel len sarinen. Čak ko 7-to stiho pišinela baši o životnja da, deka ov mangel te uništinel olen da, celosno te očistinel i phuv taro bilačhipe. Ama so pišinela ko 8-to stiho? Sine jekh manuš, koj sine pravedno, koj sine ugodno Devleske. Pišinela deka o Noe arakhla blagodat e Devleske ko jakha. Pišinela ko 9-to stiho deka o Noe sine pravedno hem bizo fleka angla ko Devel maškar o narodo. Na deka o Noe nikogaš na grešingja, džanaja deka samo o Isus maškar sa o manuša nikogaš na grešingja. Nego o Devel dikhlja le e Noe sar pravedno manuš, sar jekh svetlina maškar adava bilačho narodo. Soske? Soske sar so pišinela ko 9-to stiho, o Noe džala sine e Devleja. Agjaar bukvalno pišinela deka džala sine e Devleja. Mangela te vakerel akate, ov živinela ine sekovo dive e Devleja zaedno. Kerela ine lafi e Devleja, hem trudinela pe sine te ugodinel e Devleske ko sa. Dobro, jekh dive o Devel vakergja e Noeske deka mangela te uništinel o sveto. Vakerela e Noeske sar te kerel jekh baro brodi, so vikinela pe kovčeg ko jekh prevod. O Devel dela le but detalno upatstvo, sar te kerel o brodi, sostar te kerel, kozom baro, kozom spratija te ovel, neli sine trin spratija, pa baši o džami hem o vudar ko brodi. Znači, sa phengja e Noeske. Phengja e Noeske isto agjaar deka ov ka anel poplava upra ki phuv, hem deka sa so dišinela ka merel. Ama o Devel phengja e Noeske, me ka kerav tuja jekh zavet. Sar jekh dogovor ili vetuvanje. Phengja, tu ka khuve ko brodi, zaedno te romnjaja, te trin čhavensar, o Sim, o Ham, hem o Jafet, hem lengere romnja isto ka khuven. Adava i ofto džene, samo ofto džene. Pa o Devel phengja leske te anel životnija, po duj, maško hem žensko. Te šaj sekoja vrsta životno te prodolžinel, te ačhol dživdo. Pa hrana te čhivel ko brodi sarinenge. Pa ko posledno stiho, ko 6-to glava, pišinela deka o Noe kergja sa adava so vakergja leske o Devel. Ov sine poslušno. Akana zamislinen, phralalen, phenjalen, kozom vera trebela te ovel le, za da te izvršinel akaja zadača. O Devel phengja leske deka celo sveto, sa so i leske poznato e Noeske, ka ovel uništimo. Sar? Pajneja. O Noe nikogaš na dikhlja asavko nešto. Plus, o Devel dengja le but bari zadača. Doborom baro brodi te kerel. I Biblija vakerela amenge kozom baro sine. Točno džanaja. Otprilika 155 metre dužina sine le, 15 metre visina. Ako kerea hari matematika, kozom prostorija sine andre. Vakerena deka šaj ine te čhive otprilika 450 šlepera andre, ko akava brodi. E, akana za da te kere doborom baro brodi, valjani normalno but berša. Na džanaja kozom berš kerela ine o Noe. I Biblija na vakerela amenge, ama but berša. Plus, najverojatno o bilačho narodo so sine ko adava vreme, celo vreme dikhena hem asana ine leske, e Noeske. E akana dali džanena so pišinela bašo Noe ko Dujto Petrovo, ko Nevo Zavet, Dujto Petrovo, 2-to glava, 5-to stiho. Vikinela le e Noe propovedniko e pravdakoro. Ov najverojatno propovedinela ine lenge, koga ale te asan leske. Šaj pučle le, so kerea, dilinea. Ov najverojatno objasningja lenge baši e Devleskoro sudo, so vakergja o Devel, ama kozom džanaja nikoj na pokajngja pe. Soske ko krajo samo akala ofto duše tari e Noeskiri familija khuvge ko brodi. Ko Prvo Petrovo, isto ko Nevo Zavet, Prvo Petrovo, 3-to glava, 20-to stiho, pišinela deka e Devleskoro trpenje udžarela len sine e Noeske ko vreme, dži kote kerela pe sine o kovčeg. Znači, o Devel trpelivo udžargja but berša, sa dži kote o Noe na završingja i buti. Dengja len e narodon but šansa te pokajnen pe, beršencar, beršencar, ama na pokajnge pe. Znači, mora sine but pharo te ovel e Noeske. Ama sine le vera. Hem na samo vera. Te čitina hari ko Evreite, 11-to glava, 7-to stiho, bašo Noe. Pišinela agjaar: Преку вера Ное беше известен за она што уште не се гледаше, поттикнат од стравопочитување, приготви ковчег за спасение на својот дом. Со неа го осуди светот и стана наследник на праведноста, која е според вера. Znači, preku vera o Noe sine izvestimo taro Devel baši adava so panda na dikhjola, znači, baši adava so ka ovel, baši poplava. E akana potiknat, na džanava baš romane sar te vakerav, mangela te vakerel deka o Noe lela sila hem motivacija adava te kerel, akaja bari zadača te kerel, taro leskoro strahopočit so sine le, so darala ine taro Devel. Hem spremingja kovčeg ili brodi, bašo kher leskoro te spasinel pe. Adalea osudingja e sveto, hem ulo nasledniko e pravdakoro, so sine preku vera. Dobro, hari pharo i te prevedina akava stiho, ama so isi akate? Sine le vera, hem javer so? Strahopočit sine le sprema ko Devel. Ov darala ine taro Devel. Džangja deka akava i but seriozno, deka mora te šunel e Devle ko sa, na ine šala. Hem ko jekh način pišinela preku adava so šungja e Devle, hem kergja akava brodi, o Noe osudingja e narodon, soske ov sine lenge sar jekh slika baši e Devleskiri osuda, so ka avel. Hem adaleske ov ulo nasledniko e pravdakoro. O Devel prifatingja le, soske sine le hem vera, hem dar. E akana te irana amen ko Bitie, te dža ki 7-to glava. So ulo? O Noe kergja o brodi točno sar so vakergja leske o Devel. Sa o detalja, sa točno kergja. Pa posle, o Devel vakergja leske: Khuven andre akana, tu hem celo to kher. Soske dikhlum deka tu sian pravedno angli mande. Dobro, akana na džanaja kozom pravedna sine leskiri familija, na pišinela ništo baši olenge. O Devel celo vreme kerela lafi samo direktno e Noeske, ednina, na množina, neli, tu, a na tumen, vakerela. Ama baši leskoro pravednost, zbog leskoro pravednost, o Devel spasingja leskere familija da. Znači, khuge, hem akana o Devel vakerela len podetalno baši o životnja so te keren. Po duj taro okola koj nane čista, hem efta puti duj, znači 14, taro okola koj tane čista. So značinela čista, nečista akate? Ko akava vreme, o Devel panda na dengja len e Mojseskoro zakoni, baši životnja so smejnena te han ili te den sar žrtve. Ama sepak, ola nesar džange taro Devel deka isi disave životnja so šaj te den sar žrtve, a o javera našti te den pe. O Devel vakergja e Noeske te lel poviše taro čista životnja, za da te šaj te del len sar žrtve palo i poplava. Hem stvarno dikhaja ko Bitie 8-to glava, odma koga iklile taro brodi, palo i poplava, o Noe kergja oltari, neli, žrtveniko, hem odma žrtvingja taro akala čista životnja. Žrtvingja e Devleske, čhingja len e Devleske ko anav. E akana, znači, o Noe khuvgja ko brodi, sa pe familijaja, sa e životnjencar, hem palo efta dive počmingja o bršim. Alo pani hem upraldan, hem telaldan, taro bare izvojra. Pa dengja peske 40 dive, 40 rakja, barile o pajna, vazdingja pe o brodi, o pajna učharge o planine, hem mule sa o manuša, hem sa o životnja. Hem o pani bešla agjaar ki phuv 150 dive. Samo bešela. Pa posle ko 8-to glava, pišinela deka o Devel bičhagja baro bavlal, hem hari po hari o pajna gele peske. Palo disavo vreme, o brodi ačhilo ki planina ko Ararat, ki istočno granica ki avdisutni Turska. Koga sine dovolno šuko ki phuv, o Devel vakirgja e Noeske sarine te ikljoven taro brodi. Znači, iklile sarine, pa o Noe odma kergja jekh oltari, sar so vakirgjem, hem čhingja životnja sar žrtve, sar žrtve e Devleske. O Devel blagoslovingja len, phengja deka akana šaj tumen te han mas, neli, te han životnja, izgleda deka poangle na smejnena ine te han len. O Devel vakirgja lenge te množinen pe ki phuv. Pa ko krajo vetingja o Devel deka nikogaš nae palem te uništinel o sveto poplavaja, pajneja. Hem sikagja adava vetuvanje preku o prvo vino žito. Znači, pojavingja pe o prvo vino žito sar znako taro Devel, baši akava vetuvanje. Nae deka o Devel nikogaš nae te uništinel o sveto, džanaja deka ka uništinel akava sveto jagaja. Ama me verujnava deka o Devel na mangla amen te dara, sekova puti koga počminela te del bršim, te mislina šaj akava o krajo, nego te blagodarina leske bašo bršim, te ova ko mir, te ova radosno bašo bršim. Dobro. O Noe živingja panda 350 berš pali poplava. Znači, sa na sa živingja 950 berš. Leskere potomstvija umnožinge pes, olendar o Devel kergja razna narodija. Dikhaja ko jekh rodoslov, ko Bitie 11-to glava, deka hari po hari o manuša živinge po hari berš. Neli, o Devel phengja ki 6-to glava, deka nae te živinen poviše taro 120 berš. Ama nae ine agjaar odma, nego hari po hari, lengere životija ule pokratka. Dobro, amen ka ačhova akate ko Bitie, hem mangava te dža hari ko Nevo zavet akana. Soske o Isus, koga kerela lafi baši i idnina, so ka ovel ko krajo, ov spomninela e Noe. Znači, akaja istorija bašo Noe nane samo jekh interesno istorija, nego isi but so šaj amen te sikljova, za da amen te ova spremna baši adava so isi akana ko akava sveto, hem so ka ovel ki idnina. Te dikha so phengja o Isus ko Matej, 24-to glava, taro 36 dži ko 39. Dobro te džanen samo deka ki akaja glava o Isus objasninela but bukja baši idnina, bašo znajkja so ka aven, baši leskoro dujto ajbe ki phuv, so amen panda udžaraja le. Ko akala stihija vakerela amenge bašo vreme koga ka avel palem. Hem spomninela akate e Noe. Vakergja agjaar o Isus. A baši odova dive hem sati, nikoj na džanela, ni o nebesna angelja, a samo mlo Dat. Sar e Noeske ko dive, agjaar ka ovel hem ko ajbe e manušikane čhaveskoro. Soske sar ko dive angleder o potop, hale hem pile, ženinge pes, dži ko dive koga o Noe khuvgja ko brodi. Hem na džange dži kote na alo o potop, hem ingargja sa. Agjaar ka ovel hem o ajbe e manušikane čhaveskoro. Znači, phralalen, phenjalen, so isi akate, so vakerela o Isus akate? Prvo, deka samo o Devel, o Dat, džanela koga ka ovel e Isuseskoro ajbe. Dujto so isi. Dikhen ko 37-to stiho. Sar e Noeske ko dive, agjaar ka ovel hem ko ajbe e manušikane čhaveskoro. Vakerela amenge sar ka ovel koga ka avel o Isus, neli, o manušikano čhavo tano jekh titula bašo Isus. Pišinela sar e Noeske ko dive ka ovel. Dobro, sar sine o dive ko vreme e Noeske? Te prodolžina hari ko 38 hem 39. Soske sar ko dive angleder o potop, hale hem pile, ženinge pes, dži ko dive koga o Noe khuvgja ko brodi. Hem na džange, dži kote na alo o potop, hem ingargja sa. Agjaar ka ovel hem o ajbe e manušikane čhaveskoro. Akate o Isus vakerela deka o narodo e Noeske ko dive normalno živinena sine. Hana, pijena, ženinena pes. Džanaja taro Bitie deka but bilačhe sine. Znači, terinena pe, uživinena, bilačhipe kerena, bizo gajle. Na džange deka o Devel spreminela te uništinel o sveto. Na džange deka but hari vreme isi len. Iako sine jekh glaso so opomeninela len sine celo vreme. So propovedinela sine baši pravednost, neli, o Noe sine ote maškar lende. Čitingjem ko Dujto Petrovo, neli, deka ov sine propovedniko baši pravednost. Vakerela lenge sine te pokajnen pe, ama na šunge le, asana ine leske, sa dži kote alo o potop, sa taro jekh puti. Dobro, so šaj te sikljova akatar? Koga o Isus ka iranel pe ki phuv, ka ovel agjaar sar so sine e Noeske ko vreme. O narodo ka oven but bilačhe, hem ko jekh način ka oven zadovolna odolea. Ka živinen normalno životo, nae te očekujnen ništo, nae te očekujnen deka e Devleskiri kazna avela. Šunen so vakerela ko Dujto Timotej, 3-to glava, taro 1-vo dži ko 5-to stiho. Znači, o Pavle pišinela akava e Timotejeske. A akava džan, ko posledna dive ka oven phare vremja, soske o manuša ka oven sebična, okola so mangena but o pare, korkori te falinen pe, gordeliva, so hulinena e Devle, nepokorna e roditelenge, neblagodarna, bizo svetost, bizo prirodno mangipe, na mangena te smirinen pe, lena ki men, nae len kontrola, diva, dušmajna e šukaripaske, predavnikja, izbuvliva, vazdime, poviše dikhena te uživinen ke ple strastija, a na te mangen e Devle. Koj isi len izgled devlikano, a odrekujnge pe tari oleskiri sila. Cide tut hem olendar. Znači, agjaar ka ovel ko posledna dive. Me mislinava deka šaj te dikha akala bukja avdive da, so mislinena tumen. Sekogaš o manuša normalno tane agjaar, ama avdive nesar, na džanava, sar pološno mange dikhjola. Šaj siem veke ko posledna dive, phralalen, phenjalen. A dikhlen li so pišinela ko 5-to stiho? Isi len izgled devlikano. Znači, ko jekh način dikhjona sar religiozna. Ama so? Odrekujnge pe tari oleskiri sila. Na pendžarena e Devle, nane sila ki lengiri vera so isi len. Nane mangipe, isi len samo avrijaldan nešto, ama andre melalipe, bilačhipe. So pišinela? Cide tut olendar. Cide tut olendar. Na deka ma te ova hič ko sveto maškar svetska manuša, mora te ova, nego ma te nakha but vreme okolencar soj agjaar bilačhe, licemerna. Soske, ako nakhaja but vreme olencar, šaj hari po hari amen da te ova poviše sar ola. Znači, phralalen, phenjalen, agjaar ka ovel ko posledna dive, isto sar so sine e Noeske ko vreme. Hem me verujnava deka već siem ko asavke vremja. O narodo živinena sar te phene nane sudo, nane kazna baši ništo, na darana taro Devel, kerena sa so mangena, sa so mislinena. A koj sine maškar lende ko adava vreme? O Noe sine, jedino ov sine pravedno. Hem ov propovedinela sine e narodonge, na samo lafencar, nego hem deloncar. So, neli, so dengja len primer, so šunela e Devle, so kerela akava baro brodi doborom but berša, jako asana leske. Znači, ov svedočinela sine hem lafencar, hem najviše deloncar. Sar živinela, so kerela. Preku adava, adava jekh svedočanstvo. Isto amen siem postavime taro Devel te ova akate, ko akava sveto, maškar akava narodo. Soske? Za da te ova amen, sar so sine o Noe, amen isto te svedočina preku amare lafija, koga isi amen prilika te kera lafi, koga isi amen šansa te kera lafi lencar. Hem najviše preku amare delja. So sikavaja mangipe, primer, so daraja taro Devel, a ništostar javer. Ili so mislinaja najviše baši večna bukja, a na svetska bukja. Znači, phralalen, phenjalen, so te kera akava kurko? Soske o propovedija nane samo te ova podžande, neli, poviše te džana, nego trebela te promenina amen taro adava so šunaja. Akava kurko, prvo amen te živina dikhibaja celo vreme ko Isus, te dikha ko večna bukja, te mislina celo vreme sar šaj te ugodina leske, a ma te dikha sa ko svetska bukja. Oja, amen mora te kera amari buti so dengja amen o Devel. Ama celo vreme džikote keraja amari buti, te ovel amen zaedništvo oleja, hem te ova spremna te šuna le ko sa. Bilo so te vakerel amenge. Te ova spremna te kera adava. Dujto, te ova spremna te svedočina e javerenge so na pendžarena e Isuse sar Spasiteli. O Devel ka phravel tuke o vudar, ako moline le te kere nekasaja lafi. Hem ka del tut o Sveti Duh mudrost te kere šukar lafi. Isto agjaar, sar so šungjem ko javer video taro Matej 5-to glava. Te kera amare šukar delja anglo manuša, ola da te dikhen, hem te proslavinen amare Dade ola da. Znači, te ova sar lond ki akaja phuv, hem sar svetlina. Šaj ka pokajnel pe nekoj preku tute, pred te avel o Isus. Soske, phralalen, phenjalen, sekova manuš, sekoja duša tano skapoceno, tano but vredno angla ko Devel. Ama koga ka avel o Isus, već kasno. O Devel neka blagoslovinel tumen, neka vodinel amen sarinen. Amin.